proceso concierne de mga acto de corrupción con la intención para servir lección con otros irregularidad, mucho eliminar la cultura de corrupción. Pakipaglaton mga reporters na Corruption Watch. Development Bank of the Philippines o DBP aplanta caso criminal de graft y violación na banking laws en contra con el 25 estado oficiales y tres privado persona en conexión con el cuestionable medio billones de peso loan que ya aprobado durante la administración de Presidente Gloria Macapagal Arroyo. El maganombre incluido na reclamo que planta na opisina de Ombudsman amo el maga siguiente. El estaba Trade Minister Roberto Ongpin, estaba DBP President Reynaldo David, el estaba DBP Chief Operating Officer Edgardo Garcia, y el estaba DBP Directors Patricia Santo Tomas, Ramon Durano IV, Alexandro Magno, Floro Oliveros, Joseph Pangilinan, Miguel Romero, Franklin Velarde, y Renato Velasco. El DPP President José Núñez y el Chairman Francisco del Rosario amoy planta con el reclamo. El caso es Elena Dalida de loans del DBP, valor de 510 millones de peso y 150 millones de peso na Delta Adventures Resources Incorporated o DVRI, que alegadamente viola con el Policía del Lending y del Banco Central ng Pilipinas. El 510 millones de peso loan niya usa también el DVRI para compra valor de 50 millones de DBP shares of stock na PhilEx Mining Corporation. El investigasyon na mga transaksyon que alegadamente el razón del DBP documentation lawyer Benjamin Pinpin, 43 años de edad, para cometer suicidio. Este si G. Manisingson para na Corruption Watch. Ya pwede encontrar culpable de grave misconduct el oficina de Ombudsman na mga 8 estado oficiales del Department of Finance o DOF na un caso administrativo donde aplanta con el caso de illegal issuance of tax credits na valor de 115 de millones de pesos. Pena debe expulsión na servisyo el DI la castigo y habla el ombudsman, pero kaya kita ko nila na gobyerno ina makakoneksyon ta sige con aquel, ya kubra ko nila magamulta igualmente na 6 mes de pago. Guilty na kaso de grave misconduct el supervising tax specialist Asuncion Magdaet, senior tax specialist Silvia Lina de Gimol, tax specialist Meroster Dilias, administrative aide Emelita Tizon, executive assistant Charmel Ricotter, administrative aide Gemma Abara, economist Gregorio Evangelio, hasta el planning officer Rowena Mano. El caso ya sale na issuance de tax credit certificates na Philstar Textile Industrial Corporation que el dueño si Faustino Chincoe, el de suyo hermano si Felix Chincoe, con quien le tiene culpa, que ya queda el witness del gobierno ng mga kaso de tax credit scams. El estaba DOF officials ya nega mal trabajo, hablando que sila ya sigue proceso legalmente. Ya habla sila que no sabe sila na peke el mga dokumento. Tas sale sila que hindi sila necesita confirma con el mga reportaw sales y signatures na mga dokumento. Kasi pasaman el purchase books de Kenya Cupra na eksaminasyon. Este si Carlos Zion Gonzalez para na Corruption Watch. Once oficiales de Philippine National Police, Police Security and Protection Group posible imprenta caso administrativo por causa del perdición del un vehículo que tadueña el grupo. Estos mga police puede imprenta na caso del misconduct y neglect of duty después de descubrir que un white Toyota Innova ya usa mga carjackers amo vehículo perdido na Camp Crame, amo registrado na PNP y tadueña el PNP PSPG. El vehículo reportado perdido del julio. El mga carjackers habla kay incontra con el mga vehículo na un estasyon de gas na Commonwealth Avenue del Julio 29. Pinagamit lang sa amin yan eh. Yaabla si Eric Iquila, uno de mga suspetsyaw na carjack. El mga otoridad ya arresta mga carjackers del lunes na Tuazon, Quezon City. El PSPG presente coordina junto PNP Highway Patrol Group para determinar si tiene conexión el carjacker del PNP. Este es Risha Lakain para la Corruption Watch. Ya puede ustedes oír y mirar con el Corruption Watch. Hasta la otra presentación. Muchas gracias. Y no olvida, el riqueza aquí en el mundo pasada lang. Prepara el de ustedes riqueza na cielo y gente aquí en la tierra.